Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. O maremu silamenu. Ewa, ken na maremu Bakariya Jaxate digan xanne, nan bugu Al Madina Al Munawwara, Alla fare ndebi barkante ke di. Wa sado ga lenki masalan joppana, o Alla tigana nan calli fare senne ke kamma. Watini: الحمد لله على إحسانه جعل الصلاة صلة بين العبد وربه. ونصلي ونسلم على أفضل خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. وأفضل منك لم تر قط عين، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. كل القلوب إلى الحبيب تميل، وأنا بهذا شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العارفين تسيل. O maremu ken dangi halle lenki digamen ga hibe kamma, no fa kamma o ga tini ken da silamaxun gondo ma hillandi. O maremu axa ma ken tuwa, ken ya a ra ka silamaxun gondo ma bane ke be ga wajabi komon kamma, Alla ga ra wajabindi komon kamma, na Alla fare ŋutu kati duyi, kanpotu ku ɲeri kamma, bi maana gondo ma bane ke be ga ɲamari Alla faren kamma, nan tana ku komon da, kanpotu ku ɲeri kamma. O maremu axa ma ken tuwa, Alla faren ti ken ɲa da, a ti différence be ga muminin do kafirin naxa. O maremu axa ma ken tuwa, komen ga tirindini ho hana be laxara kota, ken ga ni as-sala, as-sala. O maremu Alla fare a ga ni Ibrahim lagarun di, digan xa lagaru be ni ga Alla fare laqinna, ken ni as-sala, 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 wa ma malakat aymanukum. O maremu lenki digamen na ken ɲa kamma, sigira be ga salli ŋa silamaxun noxon di. Alla fare kisiro nema ga kamma ra ki hadisen ti: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل فيه كل يوم خمسا أيبقى من درنه شيئا؟ قالوا: ما يبقى من درنه شيئا. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله به الخطايا. Alla fare na ki hadisen nan ti, est-ce que axa da ŋari an da ɲa hangi ga du banu kallaqin ŋa? Kota su a yanqini ta kara, est-ce que ho wa toxa moxondi wa? Sahaban ti la, ti ho nta toxa moxondi. A taxa na tu nan ti, ti fardan callu ko karagina kunno ɲa yi. Ti Alla na i komen mexu ɲanqini bakke ya, koy kota su an da ɲa hangi ga du bana me kallaqin ŋa, a ga yanqini ta karago. Ho ga nta toxa mexen ŋa, ti fardan callu ko ga na hadamarenme mexe ɲanqini bakke kunno ɲa yi. O maremu o ga na jate laga, hari an da te nan ti Alla da fardan calli ke ɲabandi, annabi ɲimme su ga dangi. Alla da salli ɲabarindi kamma, o na misali laga, Alla ti Yunusu da: فلولا أنه كان من المسبحين. A ti Yunusu ga n paxantani sallanun di. Ibn Abbas da ke aya fasara ti من المسبحين، أي من المصلين. A ti Yunusu ga n paxantani Alla konnanun di. Sahaban na ke aya fasara kamma nan ti Alla konnanun ti معنى المسبحين أي المصلين. Ta ga n paxantani sallanun di, ta ni dallana ɲaxa ke noxon di, ta ni toxo ɲaxa ke noxon ma duna ngiri. O maremu ken dangi halle Alla da ko Ibrahim da nan ti, Ibrahim da ko Alla nan ti: رب اجعلني مقيم الصلاة. A ti Alla, ti ɲa salli sigindana yi. Ken dangi halle Alla da ko ni Musa da, a do Musa, masala le maxo be danga a do Musa naxa. A ti: يا موسى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. O daga annabi ɲin su na dangi Alla ga hibe wajabini kamma ken ni salle ɲa yi. Hari an da te ken bane yi. Ken ɲa ni Alla ga ra ko Qur'ana ga annabi ɲimmun konni kari karindi me yi. A ti: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Alla ga ra annabi ɲimmun ko Qur'ana ni karindi karindi me yi. A dugute a da koyi nan ti, ti hibani be ga ɲi annabi ɲimmun ke maxa nan ti n to kati Alla ken ni salle ɲa yi. O maremu hari an da te ku hini bano yi. Ken ɲa ni aya ke halle, Alla da aya, a da aya go yanqandi ken palle a ti: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Ke aya ga yanqa kota be, nan ti ku annabi ɲimmu halle kundu, ti i ma tonun tanarini, ti wa sallen cankundini. Ken ga koni Alla faren da, Alla fare kiso ne ma kamma, a xusanta wu. A ga wu a da Jibril a tirindi, a ti: جبريل، أتضيع أمتي الصلاة؟ أتضيع أمتي الصلاة؟ O maremu o na ke aya, o na tirinka moxo siri. Alla faren xusanti Jibril a ti: أتضيع أمتي الصلاة؟ Ti est-ce que ke ma tonu ŋa ri sallen cankundi ba? Alla faren ɲime ma saxa nan ti suranu ke ma tonu sodu ŋa sallen sankundini. Sallen valeur ŋa n xora moxo be Alla da. Sallen valeur ŋa n xora be a faren da. A ti: أتضيع أمتي الصلاة؟ Jibril a ti Alla faren da, a ti Alla faren da, a ti surari na ma tonundi. Soro be ni gu dinan gaga na ti, ti duna hibi cinne. Duna hibi cinne ta soro ŋi dinan gaga na di. O ga na jatele wa kini ke ɲa, wa kini ke ɲa bire di. Ke ɲa ni Alla fare kiso ne ma kamma a ga da kammundi. Watini ke Laylatul Isra wal Mi'raj, a do Jibril dangi i gu hilla. Bani ŋa saxa gide ŋa bani ɲimendi. Sikkana ke gide ŋa maxa, a saxana ke n kollan karana tegi. A na n kollan kara gide ke na kulun kulun nan daga. A na ɲeri gide ke, a na gide ke wutu. An da yere na ɲini ke bani n kollan cagi mo, a na saga n kollan karana ti gide ke. Alla faren do Jibril ga dangi ke, Alla faren ti Jibril, a ti subhanallah. A ti sennaxu ŋa Alla, a ti Jibril, ke xa ni mani? Jibril ti o n dangi, o n dangi, halle na digamen kanda. A halle Jibril ga da digamen kara, ti an ga dangi saxana ke be, gide ŋa kamane be n kollan kara, ti ken ni sere yi, sere be ga ɲi xenxene salli waxatinu ŋa. Ken ni sere bi mana salli waxatinu ŋa ri na to xenxene, a na buga sagondi waxati ma, a na gira na salli. Bon, a ga ɲi linŋo be kita xenko ke de, ke gide a kamana ke linŋo ya kara na buga n kollan, subhanallah, maremu. Haranda te ke bane ayi, haranda te ko ayi, on xa no killun kari sallen ŋa. Alla fare kisoro nema kamma, a di sahabanu, a di xorondi salle ke batoye ɲa kamma. A di xorondi bi mana salle ke courage ɲa kamma. Hari on ga na jate laga, Umaru, Alla fare n khalifa hillandi, ke ŋa ni Umaru yi. Umar ga ɲi kara watendi, i go ŋara suhati labon ŋa, a ga ɲi xitune ga bu du sira ga digan pana be ko. A ma ti kondin cuha de, a ma ti manin kita de, a na taxa din kari mani, a ma ken ko. A te sigin calli wa, a te sigin calli wa, ti la timma salat xara jimberi ŋa nan calli. Alla fare kisoro nema kamma, hara yonki ŋa ɲi bakka. A ɲi kammana i taxanun tirindi, te sige soron calli wa, soron calli wa. I ti la, ti soron ma salla, a ti xara ko Abubakar la, an calli ti soron ŋa. Xara ko Abubakar an calli ti soron ŋa. Umar musribi ŋa na jati laga. Soro go na ri ni kanda. Salli waxati ga na kiɲe ni toxo masalana, a ga na bugi sagondana waxati be na giri. Kinta tu nanti laxa ya na salle ke a di. Inta tu nanti Alla ni tangana i gi salle ke a ɲaana. O maremu, laxara kota jahannaba dunko ŋa na arjanna dunkon tirindi. Arjanna dunko ŋa na jahannaba dunkon tirindi. Nanti timma ndaxaro jahannaba di. ما سلككم في سقر؟ I ga dingan pana be kono. I ma to kum o may jaka bugandi de, ayi. I ma to kuma su, o may sumuna di, ayi. I ma to kuma hija di, ayi. I ma ken cuko. I ga digame ko, لم نك من المصلين. O kuma i sallanu ɲa di. Ken ɲa ni Alla ga ra kuro jahannaba di. Maremu, xa ma soron digamun terinka, soro benu ga sanku. Soro benu nanti sallen fiti silamaxu illa. O dina ke mani salle ke. Alla fare kiso nema kamma a ti, العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. A ti بين المرء والكفر والشرك ترك الصلاة. A ti différence be ga hadamaren do kafiraxu na walma hilla kapaxu na ken ni salli walla ya ga ra salli ŋa ra ta kafiraxu. Kiso halli na ti salle ti silamaxu maremu. Xoron me na hay on cagi kato halle. Xoron na hay on cagi kato halle. Alla fare kiso ne maga kamma, a ga ɲi birantaxun lagarun ŋa. Ken da ɲa gara salli waxati lagare be salli ti ma tono, ken ni alxamisa n calli hana ɲa. Alla fare kiso ne maga kamma, a gara salli waxati lagare be salli ti ma tono, ken ni alxamisa n calli hana ɲa. A ma katina juma n calli ti ya, a ma katina sibiti ndo alhadi n calli ti ya. Kota be ga ɲi fatini tenenge n fajirin ŋa, a da ɲi a ma katina bukati silami ŋa, a da ɲi Abubakar sallin ti silaminun ŋa. A xo santa di konpe irdun bugani nin kollan ma silaminun payi, i ga sallini, ken ga linŋa ra moxo be. Bo soron ga da ŋa ra Alla fare nin kollan bu anta Abubakar sage do halliya. A maxa Alla faren periniya. Abubakar sage do halliya, Alla fare nin kollan ɲongu katana, tana sallen timmandi. Tana sallen timmandi soron ŋa o maremu. O me na hay, har Alla fare a gi kara watendi, a kammana soro i ma tonu, a kammani kanda kati sallen ŋa. Ke su dangali na ti salle ti silamaxu yi. O maremu, xoron cagi kati halley. Xoron cagi kati halley. Xorna pape kurumba muɲo do Alla naxa. Xorna pape xulli kurumba muɲo o do Alla naxa. Inshallah, wa mundun Alla maxa. A na su kanda kati silamaxu ke. Wa mundu Alla maxa. A no zunubu ga ni xafari. Wa mundu Alla maxa. O gara erreur ke be ɲa salle ke na salli yu salli waxatinun palle. A ɲampo maxa. Ken dangi a lo mari maxa na tu nanti Alla fare kiso ne maxa kamma ti sere be ga na soron xiri kati kandaye. Walma sere be ga na soron xiri kati ho sire. A baraji ŋa sahina na sere su ga na golli ti ken po sire ga di, ken po sire ga baraji ŋa sahina ken xara ga ri na toxo ho ma buga a kuncu baraji ŋa. A na tu nanti o maremu sere be ga na ke video sanqi. A baraji ŋa da, a ro sere be tana ga na hay, ken xa man xa baraji ŋa kamanda, sere be ga ra sanqi. Inshallah, ke yani, wati na wara. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ke na a mareme Bakari Jaxata digan xanna, mbugu Al Madina Al Munawwara. Salamu alaikum.